Poésie lue par Tiffany. Étoile filante de François Copé. Étoile filante. Dans les nuits d'automne errant par la ville, je regarde au ciel avec mon désir, car si dans le temps qu'une étoile file, on forme un souhait, il doit s'accomplir. Enfant, mes souhaits sont toujours les mêmes. Quand un aste tombe alors plein d'émoi, je fais de grands vœux afin que tu m'aimes, et quand on exile, tu penses à moi. À cette chimère, hélas, je veux croire, n'ayant que cela pour me consoler, mais voici l'hiver, la nuit devient noire, et je ne vois plus d'étoiles filer. François Copé. L'été de Charles Cros. L'été. C'est l'été, le soleil darde, ses rayons intarissables, sur l'étranger qui s'attarde au milieu des vastes sables. Comme une liqueur subtile baignant l'horizon sans borne, l'air qui du sol chaud distille fait trembler le roc morne. Le bois des arbres éclate, le tigre rayé l'hyène, tirant leur langue écarlate, cherche de l'eau dans la plaine. Les éléphants vont en trompe, broyant sur leurs pieds les haies, et soulevant de leurs croupes les branchages des futaies. Il n'est pas de grotte creuse où la chaleur ne pénètre, aucune vallée ombreuse où de l'herbe puisse naître. Au jardin sous un toit lisse, de bambou si t'as sommeil, une moue effleure et plisse, parfois sa lèvre merveille. Sous la gaze d'or oreiller, où son beau corps s'enveloppe, en s'étirant l'ennuyé, ouvre ses yeux d'antilope. Mais elle attend sous ce voile, qui trahit sa beauté nue, qu'au ciel la première étoile annonce la nuit venue. Déjà le soleil s'incline, et dans la mer murmurante, va derrière la colline mirer sa splendeur mourante. Et la nature brûlée respire enfin, la nuit brune revêt sa robe étoilée et calme apparaît la lune. Charles Cros. Mon rêve familier de Paul Verlaine. Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue que j'aime et qui m'aime. Et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre et m'aime et me comprend. Car elle me comprend et mon cœur transparent, pour elle hélas cesse d'être un problème, pour elle seule est l'émoiteur de mon front blême. Elle seule laissait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse, je l'ignore. Son nom, je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix lointaine, calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Paul Verlaine. Soleil couchant de Paul Verlaine. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves, comme des soleils, couchant sur les grèves, fantômes vermeils. Des fils sans trêve, des fils pareils, à des grands soleils couchant sur les grèves. Paul Verlaine. L'éternité d'Arthur Rimbaud. L'éternité. Elle est retrouvée. Quoi, l'éternité? C'est la mer allée avec le soleil. Âme sentinelle, murmurons l'aveu de la nuit si nulle et du jour en feu.
Des humains suffragent, des communs élans, là tu te dégages et voles selon. Puisque de vous seul, braise de satin, le devoir exalte sans qu'on dise enfin. L'appât d'espérance, nulle orieture, science avec patience, le supplice est sûr. Elle est retrouvée, croit l'éternité, c'est la mer allée avec le soleil. Arthur Rimbaud.